بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. ثم صعد إلى السماء السابعة فاستفتح جبريل، فقيل: من هذا؟ قال: جبريل. قيل: ومن معك؟ قال: محمد. قيل: أو قد أرسل إليه؟ قال: نعم. قيل: مرحبا به وأهلا، حياه الله من أخ ومن خليفة، فنعم الأخ ونعم الخليفة، ونعم المجيء جاء، ففتح لهما. فلما خلصا فإذا النبي صلى الله عليه وسلم بإبراهيم الخليل صلى الله عليه وسلم جالس عند باب الجنة على كرسي من ذهب مسند ظهره إلى البيت المعمور، معه نفر من قومه، فسلم عليه النبي صلى الله عليه وسلم، فرد عليه السلام وقال: مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح. ثم قال: مر أمتك فلتكثر من غراس الجنة، فإن تربتها طيبة وأرضها واسعة. فقال: وما غراس الجنة؟ قال: لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وفي رواية: اقرأ أمتك مني السلام وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. وعنده قوم جلوس بالظلج أمثال القراطيس، وقوم في ألوانهم شيء، فقام هؤلاء الذين في ألوانهم شيء فدخلوا نهرا فاغتسلوا فيه فخرجوا وقد خلص من ألوانهم شيء. ثم دخلوا نهرا فاغتسلوا فيه فخرجوا وقد خلص من ألوانهم شيء. ثم دخلوا نهرا ثالثا فاغتسلوا فيه وقد خلصت ألوانهم فصارت مثل ألوان أصحابهم، فجاءوا فجلسوا إلى أصحابهم. إلى آخر القصة. ثم صعد إلى السماء السابعة. Kemudian naiklah Nabi kita ke langit yang ketujuh. Alhamdulillah, hari ini kita sampai sudah ke langit ketujuh. Tinggi banar sudah. Saminggu lah satingkat, saminggu satingkat, ya, kalau kita naik. Itu gin sabujurnya satumat dari perjalanan, apa, dari pelajaran yang bisa diambil. Jadi sebenarnya sekali pengajian itu kita mengambil pelajaran daripada nabi-nabi nang disinggahi oleh Nabi kita. Itu sebenarnya kisahnya itu cuma sedikit nang ulun kisahakan. Artinya seandainya kita kisahakan Nabi Adam itu beberapa minggu, terlalu banyak ilmu, kaya itulah nabi-nabi nang lain. Sapartiga, ujarlah, sapartiga kurang lebih daripada Al-Quran itu isinya kisah. Jadi kaya misal di langit nang katujuh nih Nabi Ibrahim. Itu kalau kita pariksa di Quran, mulai surah Al-Baqarah tah, sudah ada kisah Nabi Ibrahim. Kena surah Ali Imran ada pulang kisah Nabi Ibrahim. Ada napa lagi, surah Saffat itu ada Nabi Ibrahim. Surah Al-Anfal ada Nabi Ibrahim. Bahkan ada satu surah nang khusus dingarani surah Ibrahim. Gasan napa? Quran itu bukan buku kisah. Tetapi kenapa maka sapartiga isinya kisah? Karena dari kisah-kisah itulah kita mengambil pelajaran. Ada pepatah, pengalaman adalah guru terbaik. Ada kalau biasa mendengar kaya itulah, pengalaman adalah guru terbaik. Ya, itu boleh jadi bujur dari satu sisi, tetapi boleh jadi kurang tepat pada sisi nang lain, karena di situ masih umum. Pengalaman adalah guru terbaik. Jadi artinya, amunnya salah paham kaya ini, Kita tuh harus mencoba dahulu, biar aja salah. Karena dari kesalahan itulah kita belajar. Cuma kan rugi kalau kita sampai salah dahulu, apalagi coba pulang, salah pulang, jadi pengalaman pulang, coba pulang kaya ini. Sampai akhirnya betamuan, kan berapa kali salah dahulu hanyar betamuan lah. Itu amun betamuan. Amun sampai 10 kali belum tadapat aja lagi, wayah apa hanyar bujur? Jadi nang pas itu kaya apa? Sebenarnya adalah pengalaman orang lain aja sudah. Ini salah, ini salah, ini salah, ini bujur, umpati nang bujur. Kita belajar daripada pengalaman orang lain, nang ini berhasil, umpati keberhasilan mereka. Nang ini gagal, jangan dituruti. Bukan sekadar pahaman sempit tadi, coba-coba. Ayo kita coba-coba dahulu, belajar dari pengalaman. Kada kaya itu. Di bidang napa haja tah, pian? Mendidik anak. Coba-coba dahulu mendidik anak. Nah, kada nang maubati, kalau nang iklan anu kan maubati anak. Untuk anakku coba-coba, ya ada lah. Itu minyak angin deh, minyak napa kata? Minyak kayu putih. Mendidik misalnya, kita coba-coba kaya ini dulu, sakalinya kada berhasil. Diubah pulang cara pendidikan. Sudah, kita belajar lawan Nabi aja sudah, nang sudah berhasil. Atau nih kayaknya kita belajar lawan Nabi Ibrahim alaihissalam, nang sudah nyata berhasil. Kaya itu, jangan manuruti nabi nang lain atau jangan manuruti nang lain gitu, nang gagal. Apalagi bapikir saurang coba-coba tadi, kada kaya itu. Jadi pengalaman Nabi Ibrahim misalnya, kita ambil contoh nang hari ini nih. Dari pengalaman Nabi Ibrahim kita belajar kaya apa supaya bukan hanya kita nang baik, tetapi keluarga kita baik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Jadi Nabi Muhammad itu sukses dapat rahmat Allah beserta keluarga Nabi Muhammad berataan. Bini Nabi berataan baik, anak Nabi berataan baik, cucu Nabi berataan baik. Sebagaimana Nabi Ibrahim kaya itu, wa ala ali Ibrahim, keluarga Nabi Ibrahim kaya itu. Walaupun Nabi Ibrahim cuma dua aja pang bini, kalau Nabi kita lebih banyak. Tapi kedua-duanya menjadi perempuan nang baik-baik, berhasil mendidik anak-anaknya. Nah, anaknya Siti Sarah, Ishak, jadi nabi. Anak Siti Hajar, Ismail, jadi nabi. Nah, belajarlah kita dari situ. Kada usah coba-coba. Kalau Siti Sarah takumpul lawan Nabi Ibrahim, jadi berdua mendidik anak jadi nabi, cucunya pulang Nabi Ishak tadi jadi nabi, Yakub jadi nabi, Yusuf jadi nabi. Uma. 1000 keturunan Nabi Ishak tu nang jadi nabi. 1000 nabi-nabi itu zuriat daripada Nabi Ishak. Kan cuma pulang, jangan jadi alasan tadi, nya nyaman ai laki nabi. Itu Siti apa ngarannya? Siti Hajar pulang. Ditinggalakan, ditinggalakan saurangan. Di lembah nang kosong pulang, nang kadada makanan, kadada minuman. Tandus sama sakali, padang pasir aja, ka mana mata mamandang, gunung batu. Tetapi berhasil jua pulang menjadiakan nabi, bahkan karena daripada zuriat sidin lah nabi nang paling utama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu tadi kita belajar dari pengalaman. Kembali kepada awal tadi apa? Sepertiga Quran adalah kisah. Jadi amunnya kisah ini bisa kita mengambil pelajaran, kaya itu tuh, kisah itu bukan sekadar kisah untuk mendangar rame atau tahu, bukan itu tuh, tetapi adalah pelajarannya. Wa fi qasasihim ibratun. Wa fi qasasihim ibrah. Itu di dalam surah Al-Qasas atau di dalam surah Yusuf. Di dalam kisah mereka itu ibrah li ulil absar. Pelajaran bagi orang yang berpikir. Jadi inilah salah satu gunanya sejarah. Nah, jadi kita ngarani sejarah aja ngaran itu. Penting kita itu belajar dari sejarah. Tapi sejarahnya pulang sejarah nang baik tadi tah. Ada kita ini nang dilajarakan sejarah Majapahit. Ken Arok, Ken Dedes, Ampu Gandring, Saur Sepuh. Nah, kaya itu nang dilajarakan sejarahnya. Jadi harus kita kembali pulang ini dihidup-hidupakan tuh, belajar sejarah nang baik ini nah. Sejarah orang-orang saleh nih, sejarah nabi-nabi, terutama kayaknya sejarah ini kan bagian banar aja nih daripada keseluruhan kisah Rasulullah. Ini nang paling penting. Jadi makanya kita nih sedang mempelajari sejarah Rasulullah. Bahkan ujar ulama tuh lah, kada kawa kita memahami sempurna Quran lawan hadis. Kaya apa aja orang alimnya tuh, paham Quran, hadis saling banyakan tuh. Kaya apa cara memakainya tuh, itu kada pernah kawa sempurna kecuali dengan belajar sejarah Rasulullah. Karena kita dapat sepotong ayat misalnya, lalu kita paham ayat itu, cuma memakainya tuh kaya apa. Itu harus tahu Nabi bahari kaya apa memakai ayat itu tuh. Ada di satu peperangan lah. Ada di dalam satu peperangan. Itu pertahanan musuh itu luar biasa, kada kawa ditembus ya teman. Lalu ada salah seorang nih, orang Islam nih, ada salah seorang itu di masa tabiin. Ada salah satu daripada orang Islam itu nang berinisiatif untuk menyerang saurangan dahulu. Jaka kita nih lawangnya terkunci di benteng, itu inya masuk lalu dibukanya lawang itu, walaupun akhirnya inya dibunuh orang, cuma lawang terbuka lalu orang Islam kawa menyerang. Itu ngarannya apa? Mengorbanakan diri. Gasan ke mana? Lalu ada seseorang nang melihat itu lalu membaca ayat Al-Quran, "Wala tulqu biaidikum ila tahlukah." Janganlah kalian menjatuhkan diri kalian di dalam kebinasaan. Itu ngarannya bunuh diri, ujar-ujar nang ini. Itu ikam ngarannya bunuh diri, itu tahu aja pasti mati. Sudah, kenapa maka digawi? Itu berdosa, bukan pahala. Lalu pada saat itu ada salah satu sahabat Nabi lagi, yaitu Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ujar sidin, bukan untuk itu ayat ini diturunkan. Dibela oleh Sayyidina Abu Hurairah itu bujur aja. Inya mengorbanakan diri itu, dengan dikorbanakan diri itulah kawa kemenangan umat Islam itu dicapai. Amunnya kada ada nang hakunnya bakorban nyawa tadi tah, itu kada pernah kawa kita menembus benteng musuh tadi. Itu bujur aja. Bahkan ujar Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ayat itu diturunkan oleh Allah, unzilat hadhil ayah, ya, hadhil ayah indama sa'at akhlaquna. Ayat ini turun bukan masalah mengorbankan diri di dalam peperangan sabil tadi, tetapi ayat ini malah turun ketika akhlak kami sudah mulai jahat, ketika kami sudah mulai rami lawan dunia. Jauh banar pahamannya. Jadi kalau kita sekadar membaca ayat "Wala tulqu biaidikum ila tahlukah", janganlah engkau jatuhkan diri kamu di dalam kebinasaan. Ya tadi kita amun anggaran mati jangan hakun. Pahabisannya malah mungkin kada wani perang sabil. Kada wani kita mengorbanakan diri jadi tumbal demi kemenangan umat Islam. Seperti pahlawan-pahlawan kita bahari kada tahu rasanya kemerdekaan. Tetapi lain itu, ujar-ujar Sayyidina Abu Hurairah tadi itu, ayat itu turun ketika dunia mulai datangan, lalu kami mulai rami lawan dunia, itu ditagur Allah, jangan sampai ikam terus rami lawan dunia karena itu kebinasaan. Malah kaya itu tadi, malah bersenang-senang dengan dunia, itulah nang disebut tahlukah di dalam ayat itu. Lalu bilanya sudah mulai rami dunia, lalu apa ngarannya, berjuang gasan agama mulai kurang, mulai kulir, kada bersemangat lagi. Sayang lawan harta, sayang lawan rumah, sayang lawan keluarga. Itulah nang disebut tahlukah. Itulah nang disebut kebinasaan. Ada nang tadi itu malah keselamatan itu karena langsung masuk surga. Nah, jadi bukan sekadar pandangan mata aja itu. Amun kita melihat itu nang bahagia, itu nang sejahtera, itu nang makmur, itulah nang tahlukah. Urang nang wani mengorbanakan harta lawan awak di jalan Allah, itulah nang najat ngarannya, itulah nang selamat. Itu sedikit contoh daripada napa tadi, kada kawa memahami Quran dengan benar kecuali harus digabung dengan belajar sejarah. Di antaranya sejarah Rasulullah atau sirah nabawiyah. Nah, masuk di antara sirah itu nang disebut dengan asbabun nuzul, sebab-sebab turunnya ayat. Nah, kita tadi sudah sampai ke langit katujuh kisahnya. Nah, kisahnya aja pang, kada nang kitanya lah. Nah, sama aja prosesnya lawan di langit-langit nang sebelumnya, bakatuk jua dahulu. Nah, lalu ditakuni jua pulang, artinya kada gampang tuh untuk masuk ke langit itu. Tok, tok, tok. Ya. Siapa di luar? Aku. Aku siapa? Aku Jibril. Beserta siapa engkau? Beserta bapaknya Timah. Itu kisah guru bahari. Jadi ada murid nang batakun, "Guru, guru," jar, "Jibril tu urang Kalua?" jar. "Kada," jar gurunya, "aku nang urang Kalua," jar sidin. Nah, itu kisah guru bahari itu, kaganangan ulun bila kisah mangatuk pintu langit nah ya. Ya, jadi kisahnya tagantung nang tukang kisahakan ai bahasanya nih lah. Jadi aslinya kada kaya itu pang, cuma pahamannya aja. Kalau ai bunyi urang Kapuh ja, misalnya bunyi pina kaya urang Kapuh Jibril tu, ya kada, kada, tatap aja. Nang tukang kisahakan apa. An, walhasil tadi ketika Nabi kita masuk bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Sabuting dahulu nih lah di antaranya, imbah sudah batamuan tah. Ini sakadar kita maingatakan Nabi Ibrahim itu bapasan lawan Rasulullah. Nah, ini supaya disampaiakan lawan umat. Jadi penting untuk kita ingat-ingat kembali, walau mungkin sudah biasa aja mendangar ini pasan Nabi Ibrahim. Nah, nang dipadahakan oleh Nabi Ibrahim itu pertama, sidin kirim salam lawan, padahakan ujar sidin, aku kirim salam lawan umat ikam. An, untung banar kalo lah, alaihissalam. Kamudian nang kadua, padahakan jar sidin, tanah di surga ini subur, luas. Kaya itu. Suruh umat ikam mangirim tanam-tanaman badahulu ka sini sabanyak-banyaknya. Nah, itu. Lalu ujar Nabi kita, napa tanamannya? Nah, lalu dipadahkan ada dua riwayat. Cuma ulama kena manggabung aja kadua riwayat. Riwayat nang pertama, la haula wala quwata illa billah. Kaya itu aja, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kaya itu tuh riwayatnya sabuting. Kemudian nang kadua, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nah, lalu tadi disambung, mau digabung oleh ulama, lalu jadi bacaannya amunnya handak langkap dah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Bila kita mambaca kaya itu, satu pohon ditanamakan di dalam surga. Minimal. Bisa aja kaduanya langsung, nang ini sapohon jua, nah sabuting sapohon jua, langsung dua pohon, bisa jua, wallahu a'lam. Nah, ini pasan Nabi Ibrahim banar aja, jadi sudah sampai nih lah, nah tinggal masing-masing aja lagi. Aku handak sarapun aja batanam aja. Tasarah aja. Baca sakali. Ada nah handak dua, dua, tasarah kita aja. Nah, itu kena menantuakan luasnya kabun kita. Makin banyak batanam, makin luas kabun, ya kalo lah. Nah, jadi wayah inilah maulah kabun. Subhanallah walhamdulillah. Wala ilaha illallah, Allahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah, sakali batasbih, 100 tahun batasbih tah. Ujar pohon di surga itu, satu tangkai, satu dahan itu lain-lain buahnya. Jadi sapohon aja tah. Sabuting dahan lain buahnya, dahan nang sabuting lain pulang buahnya, dahan nang sabuting lain. Barapa banyak buah-buahan di dunia nah. Banyak nang kita nang kada tahu. Buah-buahan ni banyak nang kita kada tahu, nang kadada di tempat kita nah. Kada nang terbatas nang ada di anu kita aja, banyak banar di lain tuh nang kita kada biasa manihat buah-buahan itu tuh. Ngaran dunia luas banar nah. Nah, langkap aja kena ada aja di dalam surga barataan tuh, wa utu bihi mutasyabiha. Artinya nang pernah ada di dunia itu langkap ada di situ. Walau kita kada biasa melihat di dunia. Nah, lalu kita kembali kepada kisah Nabi Ibrahim. Inilah kita mengambil pelajaran daripada kisah Nabi Ibrahim alaihissalam. Banyak tadi tuh amun handak kita ambil pelajaran tuh beberapa kali pengajian. Cuma hari ini kita ambil sebuting aja. Atau dua. Atau tiga. Ya, sapakulih aja nah. Nabi Ibrahim itu disebut abah kita. Lah, abah kita di dalam agama. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Ujar Allah Ta'ala, Ibrahim itu bukanlah Yahudi, bukan Nasrani, tetapi adalah Muslim agamanya. An cuma dalam pengertian lebih luas lagi itulah, amun dalam pengertian Muslim, Islam, umat Rasulullah itu lain pulang pang, cuma secara lebih luas gitu. Cuma bukan sekadar Yahudi, Nasrani, karena Yahudi lawan Nasrani itu datang sesudah Nabi Ibrahim, jauh sesudah Nabi Ibrahim hanyar ada Nabi Musa, jauh sesudah Nabi Ibrahim hanyar ada Nabi Isa. Cuma istilah di dalam Al-Quran itu berulang-ulang disebut nang Nabi Ibrahim itu Muslim. Aslim, ya Allah Ta'ala lawan Nabi Ibrahim. Arti aslim atau arti muslim tadi tuh, itu dari segi bahasa aja tuh, yaitu tunduk, menyerah, patuh lawan Allah. Salah satu sifat daripada Nabi Ibrahim nang menonjol kaya itu tuh lah, walaupun barataan nabi-nabi itu sampurna aja, seluruh sifat nang baik-baik tuh ada di dalam diri nabi-nabi. Cuma kayaknya nabi ini nang menonjol sifatnya ini, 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 ada beberapa tuh. Nabi nang saikung lain pulang, kayaknya kaya itu tuh. Itu nang kita ambil pelajarannya di situ. Di antara sifat Nabi Ibrahim nang menonjol, nang kuat nampak, itu adalah kekuatan tawakal beliau kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kekuatan tawakal kepada Allah. Jadi bagus kalau kita handak belajar nang ngaran tawakal, atau sebenarnya nang ngaran aslim tadi tuh, taslim istilahnya tuh, menyerah sepenuhnya kepada Allah. Itu kita belajar dari kisah Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan tawakal itu adalah buah nang paling utama daripada iman. Salah satu buah paling utama daripada iman ngarannya. Jadi memang kada kawa kita bapandir tawakal kecuali kita bapandir iman dahulu. Jadi bilanya bujur iman, kuat iman, sampurna iman, itu salah satu buah nang nampak nang utama ngarannya adalah tawakal. Dan dengan tawakal itulah pulang kasuksesan. Nah, itu hasilnya tuh. Nya bilanya urang betawakal lawan Allah, ditulungi oleh Allah. Bahasa kita tuh apabila berpegang kepada Allah, jaka kaya urang nih, urang lamah, lalu betuntun, bahasa kita tuh itu betawakal tuh betuntun, dituntun Allah lah, maka sampailah kita ke tujuan. Tetapi apabila urang kada betawakal, sementara lamah, iya nang kada mau sampai. Nah, napa haja kena urusan. Jadi amunnya ada kita nih gagal di bidang napa haja, gagal di bidang napa haja, kanapa nah permasalahannya nah? Jawabannya inya kada ditulungi Allah aja, kaya itu tuh sederhana banar tuh, kada ditulungi Allah. Jawabannya kanapa maka kada ditulungi Allah? Inya saurang kada bapingkut jua. Nah, di situ tuh urusan napa haja. Nang ngaran napa haja tuh lah, cuma biasa nang paling mungkin kebanyakan orang tapikir pamulaan urusan rajaki. Ya boleh jadi urusan rajaki kaytu jua, tawakal lah lawan Allah. Maka nyaman kena rajaki kita. Kemudian urusan apa lagi, pemeliharaan diri, keselamatan, bertawakallah lawan Allah, maka kita akan dipelihara oleh Allah. Dan urusan rumah tangga, itu jua tadi, bertawakallah lawan Allah, maka akan baiklah rumah tangga kita. Kemudian apabila kita urusan pekerjaan nang lain-lain, napa haja, beisian murid, kaya apa kita supaya murid kita menjadi murid nang baik-baik, bertawakallah kepada Allah, maka sukseslah pendidikan kita. Napa lagi? Pokoknya segala bidang. Nah, walaupun kadang penjelasannya secara terperinci itu bisa tunggal dikitan kena. Menghadapi musuh di dalam Al-Quran. Contohnya, "فإذا عزمت فتوكل على الله." Apabila kamu sudah berazam, artinya sudah siap, bujur, mantap, handak perang, jaka bahasa kita handak tulak, sudah disusun, sudah siap, siap. Sebelum berangkat tantara maju jalan, "فإذا عزمت فتوكل على الله." Ingatakan, bertawakallah kepada Allah. Bilanya kawa itu dipakai, ayu ha situ bakalahi, bakalahi, nah kita bakalahi lawan musuh, manang. Makanya jar ulun amun kita mempelajari peperangan-peperangan di dalam agama Islam nih, mulai zaman Rasulullah sampai sahabat-sahabat, itu hampir-hampir kada pernah kita menemui antara urang Islam lawan urang kafir tuh seimbang. Hampir-hampir kadada, hingga jauh banar salisihnya. Urang Islam sadikit, urang kafir banyak. Dan itu bukan hanya sejarah Islam, ini mulai bahari, mulai zaman Nabi Daud lawan Raja Jalut. 313 melawan ratusan ribu. Coba bayangkan, 313 melawan 100 ribuan lebih. Maka menang. Ajaib kalo. Nya napa masalahnya? Fatawakal ala Allah. Allah menolong. Jadi amun misal kita perhatian di dalam agama Islam, dan ini kisah perang aja lah, mulai kisah perang dahulu nih. Ini barataan tadi jalan kena dikisahkan, insya Allah. Perang Badar 313 jua kalo urang Islam lah, urang kafir 1000. Jauh banar kalo, 313, 1000, menang urang Islam. Perang Uhud, urang Islam 1000, urang kafir 3000. Itu menang jua urang Islam pamulaannya. Cuma kenapa maka kalah di akhir? Ketika mereka melanggar perintah Rasulullah supaya jangan turun nang di gunung lalu turunan. Dan cuma pada dasarnya selama kita bujur tadi lawan petunjuk Nabi, kemudian tawakalnya lawan Allah, menang. Begitu ada perang Ahzab ngarannya. Perang Ahzab itu asalnya 3000 urang Islam. Dan cuma mundur saparo. Jadi kita tinggal 1500, nya ada buhan munafik nih mundur. Tinggal 1500. Urang kafir berapa? 10.000. Itu perang Ahzab, perang Ahzab tuh iya perang Khandaq. Manang urang Islam. Ini tarusakan aja kisah tuh, pelajari sejarah. Perang Mu'tah 3000 urang Islam. Tahu lah urang kafir? 120.000. Itu di zaman Nabi aja barataan. Zaman Sayyidina Umar. Perang Qadisiyah ngarannya, mambebasakan Persia tuh. Itu 30.000 kalau ulun kada salah tuh tentara orang Islam tuh. Tentara Persia itu 240.000. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Berapa banyak sudah terlalu sering kelompok nang sedikit mengalahkan kelompok nang banyak, biiznillah, dengan izin Allah. Dan rahasianya di mana nah? Nang pertama-tama dan utama rahasianya tawakal kepada Allah. Arti tawakal kepada Allah, jangan kita berpegang kepada kemampuan kita, jumlah kita, senjata kita, dan lain-lain. Nah, kaya itu, itu penting di hati, ini andaknya di hati. Di hati itu bertawakal lawan Allah. Karena kita menyadari bahwa diri kita ini lemah, kadada daya upaya napa-apa. Ada kisah anu lah, kisah, ya beberapa kali pang ulun sudah mengisahkan ini, ada kisah Syekh Abdul Wahab Sya'rani, itu ada di dalam kitab sidin tah, dua hari membaca di waktu mulai di keraton guru membacakan tah. Tanbihul Mughtarrin kalau kada salah ngaran kitabnya. Di situ ada disabutakan sidin, ujar sidin. Pernah aku mengalami masalah pendidikan. Sidin alimnya luar biasa. Syekh Abdul Wahab Sya'rani ini ulama besar di abad ke-10. Tetapi kasulitan aku itu mendidik anak. Jadi malah anak saurang nang kada hakun mengaji. Urang-urang mau baisian murid saling banyakan, puluhan ribu lah baisian murid, nang jadi ulama-ulama besar, murid sidin banyak. Tapi malah anak sidin nang aur bararamian haja, bakawanan, kada handak umpat baparak kuitan. Urang jauh-jauh datangan mengaji, anak-anak kamanakan. Ya, kaya wayahini tu aur di sirkuit haja balapan, napakah gawian. Atau basaung pipikal gawian. Lalu ujar sidin, sadang aja sudah dipadahi, jaka bahasa kita tuh, nang sampai disariki, dimamai sudah jua banyu tawar. Kada katiupan. Biang hajat macam-macam sudah. Lalu ujar sidin, sampai akhirnya aku memohon lawan Allah, "Ya Allah, napa salah ulun?" Gitu, di mana salahnya kayak itu, di mana ya Allah salahnya ulun? Sampai mudah memberi petunjuk lawan urang mendidik kawa, maka lawan anak saurang malah kada kawa. Lalu jar sidin, Allah Ta'ala dengan rahmatnya membukaakan di dadaku satu pahaman tah, ya, membaca Quran, baca hadis, baca ilmu tadi tah. Lalu diberi pahaman. Boleh jadi kesalahanku di sini. Aku ini merasa alim, merasa alim tadi urang aja maasi kupadahi, urang aja murid banyak nang alim. Lalu rasa ada kemampuan kita untuk mendidik manusia. Seakan-akan kawa memberi petunjuk lawan urang lain. Padahal kada kawa, kaya apa haja alimnya, Nabi aja dipadahkan, "Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha." Di Quran kaya itu. Sungguh, ujar Tuhan, ikam kada kawa memberi hidayah kepada siapapun yang engkau cintai. Tetapi Allah nang kawa memberi hidayah. Lalu dibuktiakan misal Nabi kita tuh mamarina sidin saurang Abu Lahab kada baiman, ya kalo lah, kan kaya itu artinya kada kawa Nabi kita memberi hidayah. Nah, kita harus sadar jua, nah, kaya apa kah saurang alimnya tuh, kada kawa. Nah, lalu jar sidin, sejak imbahnya paham itu tadi tuh, boleh jadi aku di sinilah kesalahanku, model talalu percaya diri atau tak. Nah, lalu diliatakan Allah ini malah anak saurang nang kada maasi. Lalu jar sidin, lalu pada malam hari itu aku bangun, lalu sambahyang, lalu berdoa, ya lawan Allah, ya Allah, ulun mangaku kada sanggup memberi hidayah lawan diri ulun saurang tuh kada kawa, apalagi lawan urang lain seperti anak ulun. Dasar pian nang memberi. Masalah hidayah anak ulun, ya Allah, sekarang ulun sarahakan lawan pian, tolong pian aja nang memberi hidayah. Nah, ulun kada sanggup, ulun lemah, gasan ulun saurang aja kada kawa. Sudah kaya itu tadi, lalu itu arti bertawakal tadi, berserah sepenuhnya kepada Allah. Ujar sidin, isuk hari, beisukan aku memeriksa majelis model nang kaya hari ini, jaka kaya di sini nih. Nah, tuntung besubuh, memeriksa ai. Sakalinya sudah rapi, tikar-tikar sudah baampar, dadampar basusun, dan anakku sudah siap dengan kitab pandahuluan inya datang. Kada ada dipadahi sama sakali. Kanapa maka kaya itu? Allah nang mambari hidayah, tabuka saurang, tapikir aja di hati, abah alim, urang jauh-jauh mangaji, masa aku nang ampun kuitan kada dapat napa-apa, rugi banar. An Allah tabuka saurangnya dadanya, lalu kapinginlah mangaji. Napa permasalahannya? Tawakal. Jadi memang bausaha jua pang tadi, bausaha jua dipadahi, dinasihati. Ya. Makanya salah satu tanda urang bujur tawakal, salah satu tanda lah, itu banyak berdoa. Tanda urang kuat tawakal lawan Allah itu banyak berdoa. Kenapa, Mak? Kenapa hubungannya? Hubungan tadi pengakuan bahwa kita sabujurnya kada kawa amun kada Allah, jadi lalu buktinya maminta lawan Allah. Nah, ada kebalikannya, urang amunnya talalu percaya diri tadi kada kaganangan berdoa lagi, oh tenang, tenang, nah, gampang. Kaya itu aja kata-katanya tuh adalah minta lawan Allah. Kadada, itu tanda urang bertawakal lawan kemampuan dirinya. Kadanya kaubar banu, nang penting bausaha tadi, bahimat di bidang napa-apa kah, bacari misalnya tuh, kada tahu, jangankan kisah berdoa, sambahyang aja bilang parak habis waktu. Kada sampat berdoa lagi. Napa? Karena inya merasa percaya diri, Bang. Aku kada sarana berdoa gin sugih aja. Tunggu, tunggu kehancurannya. Nah, tetapi ketika kita merasa tuhuk macam-macam sudah mencoba dasar kada berhasil, sadar tuh, ya Allah, dasar pian nang mambari rajaki. Amun ulun, nah kaya itu tuh. Lalu minta rajaki lawan Allah. Misal tadi tuh, nah di situ bujur-bujur pasrah lawan Allah, bertawakal ya Allah. Nah, pada waktu itulah tadi kaina kelihatan tuh pertolongan-pertolongan Allah itu ternyata luar biasa. Di luar daripada bayangan kita tadi. Jadi sabuting itu penting banar kita perhatian tuh, tawakal, jangan dilapas. Tanda urang baiman. Napa hubungan lawan iman? Yaitu di antaranya kepercayaan bahwa lain pada Allah itu la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kada tah bacaan itu nah. Kadada daya upaya kecuali dengan pertolongan Allah yang maha tinggi, yang maha besar. Nah, kesadaran itu nah nang terus di hati kita, aku lamah. Ini bagi nang sudah ada baisian keahlian-keahlian di bidang napa-apakah. Di bidang maajar tadi tuh, di bidang pertanian, di bidang perdagangan, di bidang pertahanan, di bidang politik. Barataan sambati aja segala bidang lah. Jangan talalu, jangan berpegang dengan keahlian kita tadi. Memang, nah, ini pulang sabuting. Kita memang disuruh supaya ahli di dalam bidang kita masing-masing. Kita memang disuruh supaya serius, tetapi sekedar kemampuan kita. Nah, kata-kata sekedar kemampuan ini nah, kadang-kadang, ya itulah aku sudah batawakal lawan Allah nih, kena kebalikannya pulang nih, aku sudah batawakal lawan Allah, cuma tetap kada berhasil. Mungkin dari satu sisi nang lain kemampuan kita belum maksimal. Pulang tuh. Jadi memang sekadar kemampuannya tuh. Ujar Allah misal di dalam Al-Quran, kaya itulah tentang perang tadi kita kembali tuh. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa ribatil khail turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Wa a'iddu lahum, dan persiapkan bagi musuh-musuh kamu. Ini urang Islam nih sedang berperang lawan urang kafir Makkah, Quraisy. Persiapkanlah bagi mereka itu mastata'tum, semampu-mampu kamu. Jadi kata-kata Allah tuh persiapkan semampu-mampu kamu gasan menghadapi musuh tadi. Nah, itu kata-kata semampu-mampu itu pertama tadi tuh bukan ukuran seberapa besar kekuatan musuh. Itu satu dulu, bukan berapa kekuatan musuh, bukan kaya itu. Persiapkan sesuai dengan berapa musuh, saitu jua. Mun 10.000, siapakan 10, kada kaya itu. Samampu kamu. Musuh 10.000, cuma kita kawa 1.500 aja. Hadapilah 10.500. Apa, 1.500 itu, hadapi nang 10.000. Tetapi karena kita mampu 1.500, jangan sampai kita mampu 1.500, cuma 500 saja menyiapakan, itu belum sampai jua pulang mastata'tum. Nah, di situ pulang permasalahannya. Jadi dari kita tuh memang harus, arti mastata'tum tuh semaksimal kemampuan kita. Terus belajar, terus perbaiki dahulu. Dari satu sisi, tetapi kebalikannya, jangan bertawakal lawan itu. Nah, ini, itu arti tawakal tuh kesulitannya tuh di situ. Nang urang-urang gagal di dalam bidang macam-macam tuh, inya dua ini nah kada seimbang. Ada nang sudah memang maksimal, artinya kemampuannya sudah ahli bujur-bujur, pakar bujur-bujur. Nah, tetapi tawakalnya lawan keahliannya tadi lalu gagal jadinya. Atau tadi pina kuat banar pang tawakalnya lawan Allah, cuma gawiannya kada sempurna, bebarang aja lalu gagal jua karena Allah menyuruh kita untuk berusaha maksimal. Yang dua macam itu tuh penting tuh. Coba kita misal kita kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Asal usulnya kan kisah Nabi Ibrahim itu nang kelihatan tawakalnya itu ketika sidin dilemparkan ke dalam api tuh oleh Raja Namrud. Walaupun ulun kada mengisahkan secara keseluruhan kisah Nabi Ibrahim ini, panjang banar kisahnya. Mulai di Babilonia, Irak Utara, itu karena perjalanan sidin sampai ke Palestina, kemudian bahkan sampai ke Mesir. Panjang perjalanan sidin. Dan bahkan babulik pulang dari Mesir ke Palestina pulang, dari Palestina ke Makkah. Anu itu maatar Siti Hajar babulik pulang ke Palestina. Jadi panjang perjalanan Nabi Ibrahim. Umur sidin pun tuha jua labih, berapa kali ingat ulun, 100 tahun labih kata. Nabi Ismail aja rasanya 99 tahun kalau kada salah umur. Kalau Nabi Ishak itu 120 berapa, tuha-tuha orang bahari. Nah, ketika dilontarkan ke dalam api, yaitu telah menggunakan manjanik, menggunakan alat pelontar. Itu kan malaikat Jibril itu nang disuruh Allah untuk mendatangi, datangi itu nah. Kemudian takuni apa keperluannya, lalu tolong, tolongi napa nang ujarnya. Nah, lalu itu sambil nang maawang-awang di udara ini aja, di bawahnya api ini parak gugur. Dan pada saat itulah ujar malaikat Jibril, "Wahai Ibrahim, aku disuruh Allah ini untuk menemui ikam. Napa keperluan ikam? Aku siap menolong, tasarah ikam aja, handak apa? Apa hajat ikam?" Lalu ujar Nabi Ibrahim, "Wa amma ilallah, wa amma ilaika fala, wa amma ilallahi fabala." Itu kata-kata sidin. "Aku memang ada hajat, tapi cuma kepada Allah. Adapun lawan ikam, aku kada ada hajat apa-apa. Silakan pergi." Itu kekuatan tawakal lawan Allah tuh sampai ke situ tingkatan Nabi Ibrahim. Pada saat parlu tuh ada orang handak menolongi, itu kada, aku bertawakal lawan Allah, aku berserah lawan Allah. Lalu ujar malaikat Jibril, "Amun kaya itu lakasi, padahakan," kaya itu ada satu riwayat kaya itu, "Padahakan lawan aku nah. Napa hajat ikam, kaina aku manyampaiakan lawan Allah, sampat saja lagi." Ini malaikat pang nih ukurannya nih, kada ukuran kita lagi. Dalam tempo nang sadetik aja kan sampat sekian banyak pekerjaan malaikat lah. Ujar Nabi Ibrahim, "Kalau lawan Allah kada usah bapasan, langsung aja aku kawa aja, jadi kada parlu bapadah lawan itu." Pahabisannya sampai ke tingkatan gitu nah. "Lakasi minta lawan Allah. Lakasi minta lawan Allah." Jawaban Nabi Ibrahim, "Allah lebih tahu napa nang aku perluakan daripada aku sendiri. Hasbi min su'ali ilmuhu bihali." Itu kisah Nabi Ibrahim, tetapi yang kita ambil tadi pelajarannya itu kekuatan pegangan hati sidin lawan Allah. Dan itulah nang menyebabkan keselamatan sidin. Nah, imbah sudah nang itu tadi, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Nah, lalu selamatlah sidin daripada api, daripada dibakar api. Baisian bini dua. Pertama Siti Sarah. Siti, ya, Siti Sarah. Siti Sarah itu luar biasa cantiknya. Paling baik rupa, paling bungas, paling langkar pada zaman itu bibinian Siti Sarah. Dan itulah nang menjadi bini Nabi Ibrahim. Tapi kada baranakan. Nah, ini sayangnya, nah. Kada baranakan. Lawas kawin, kada baranakan. Lalu mendapat hadiah. Nabi Ibrahim mendapat hadiah budak perempuan. Urang Mesir, urang Afrika. Urang hirang berarti telah. Ngarannya Hajar. Lalu disuruh oleh Siti Sarah saurang. Amun pian handak baisian katurunan, handak baisian anak, ayu kawini Siti Hajar nih. Lalu dikawini. Ngantu bagus tuh kalakuan Siti Hajar tuh diingatakan. Artinya belum baranak kada tah. Ulunnya lima pang ada. Siti Sarah kada tah, Siti Sarah. Bapahala banar tuh manuruti Siti Sarah tuh pian. Ganal banar pahalanya. Walhasil kawin lawan Siti Hajar. Dan lalu baranakan Nabi Ismail alaihissalam. Kan cuma sedih Siti Sarah soalnya tuh. Jadi asalnya marilaakan aja pang kawin tuh, bahkan menyuruh. Tapi ketika sudah Nabi Ibrahim baisian anak saurang kada, ada jua rasa sedih nih. Ya, napakah ngarannya tuh, pokoknya kada nyaman, kelihatan aja dari rupa sudah tuh, kada anu lagi, senyum pun kada ada lagi, biar senyum jua tapaksa banar aja kaya itu. Ya maklum aja tuh perasaan bibinian tuh, insya Allah wajar aja tak. Merasa maka tahu. Nabi Ibrahim kan ngaran anak tadi banyak aja bilang maurusi anaknya aja, otomatis bila lawan anak taparak jua lawan mamanya, ya kalau lah. Jadi nang kada baranakan ini takurang aja balaluan dah. Nah, di situlah Nabi Ibrahim pun tahu pulang mambaca ini nah secara zahir banar aja nah, situasi ini menyakitakan, kalakuanku nang kaya ini menyakitakan ini, walaupun bukan salah saurang pang, cuma keadaan kaya itu tah. Nah, lalu bapikir itu untuk memisah antara Siti Hajar itu lawan Siti Sarah tadi supaya jangan takumpul, supaya ini jangan tapi melihat lagi kebahagiaan bersama bini lawan anak nah. Nah, lalu dibawalah ke Makkah itu secara zahir. Tetapi kalau secara batin hakikatnya memang Allah nang menyuruh ditempatkan di Makkah itu. An cuman lah pulang pelajarannya di sini nih sebelum kita tarusakan dah. Bahwa bini nih kaduduanya itu dididik oleh Nabi Ibrahim. Jadi Siti Sarah itu sebenarnya alim kaya itu tuh, ilmu agama nih, menguasai iman kuat kaya itu. Siti Hajar pun kaya itu jua. Ini nang penting banar dulu tuh. Kada nang asal kawin banar aja kaya itu lalu baranakan. Kadada, di balik daripada kisah itu tuh bahwa ilmu agama tuh barataan urang-urang nang kuat. Makanya ujar ulun dahulu itu kada mungkin seseorang anak itu menjadi istimewa, kaya itu menjadi anak nang baik itu amun kada dari ibu. Ibu itu luar biasa pengaruhnya kaya itu tuh. Ibu itu pengaruhnya luar biasa. Sebaik apapun nang abah kaya itu tuh, apabila ibunya itu jahat, sulit untuk menjadiakan anak baik. Ini memang nang paling sempurna tadi kaduduanya baik kaya itu tuh. Itulah sudah nang akan menghasilkan orang baik. Jadi sebagai contoh, kenapa maka misal anak Nabi Nuh misalnya tuh, ya lah ada nang karena mamanya Kanaan itu sendiri kada hakun baiman gitu. Jadi banyak pengaruhnya itu. Sulit gitu, kada pang nang mustahil itu, bisa aja pang terjadi gitu, cuma jarang. Jadi dari kita melihat tadi kenapa maka ini anak sidin ada Nabi Ismail, ada Nabi Ishak, itu mesti pengaruh luar biasa daripada Siti Hajar dan Siti Sarah itu. Apalagi terutama kalau kita perhatiakan kisah Nabi Ismail tuh, itu kada mendapatkan pendidikan langsung daripada abah, tapisah. Amun Nabi Ishak tadi takumpul lawan sidin. Ketika sampai, kisahnya lah ketika sampai diatar ka, kan sebenarnya ulun kisahkan di awal-awal dulu sebelum kisah Rasulullah kan mulai Nabi Ibrahim, cuma kita ulang nih. Ketika Nabi Ibrahim itu sampai ke tempat nang memang ditunjukakan Allah, di sinilah bahari Baitullah nang didirikan Nabi Adam. Cuma kadada lagi, Baitullahnya hilang sudah, Ka'bahnya hilang. Itu hilangnya itu, hancurnya itu di waktu tenggelam di zaman Nabi Nuh. Jadi mulai zaman Nabi Nuh itu sudah hilang dan kada dibangun lagi. Ka'bah nang pertama didirikan oleh Nabi Adam alaihissalam. Cuma bakasnya itu aja lagi. Allah nang menunjukakan di situ. Nah, lalu di situlah diandak kada. An bah sudah diandak Nabi Ismail nang hanyar, nang masih bayi ini lawan Siti Hajar ditinggali kurma aja sadikit dan sadikit banyu. Jaka kita ya sabutul Aqua banyu, sakantungan halus kurma, itu aja nang ditinggali itu. Itulah sisa sangu di perjalanan nih, karena perjalanan mulai Palestina ke Makkah itu perjalanan sabulan. Lalu imbah diandak tuh langsung bepaling. Langsung bepaling Nabi Ibrahim, langsung bejalan. Siti Hajar menyasah. Napa maka laki ini bebulik belaluan? Disasahi. Bukah aja manyasahi, anak diandak tadi bukah. Kada mau kada manoleh-noleh, dikiau berapa kali mangiau tuh kada manoleh. Kenapa maka kada manoleh? Kada purun jua saurang handak manoleh, kada purun bini lawan anak halus ditinggalakan. Sampai akhirnya Siti Hajar itu baucap, "Allahu amaraka bihadza ya Ibrahim." Nah, "Allahu amaraka bihadza ya Ibrahim." Apakah Allah yang menyuruh engkau memperbuat ini, mengerjakan ini, wahai Nabi Ibrahim? Artinya pian ini nang kaya ini disuruh Allah kah atau kahandak pian saurang kah maandak kami di sini lalu ditinggalakan bulik pulang? Ujar Nabi Ibrahim, "Naam, Allah nang menyuruh." Allah nang manyuruh sabujurnya, walau zahirnya tadi aku handak mamisah ikam lawan bini tuha, lawan Siti Sarah nih, tetapi akhirnya memang Allah nang manyuruh ikam ditempatakan di sini. Ujar Siti Hajar, nah ini nang penting jua pelajaran gasan kita tuh. Kalau memang Allah nang menyuruh, idzan la yudayyi'ana, itu kata-katanya, idzan la yudayyi'ana. Silahkan ikam pergi, silahkan pian tulak, babulik pulang ke situ lawan Siti Sarah. Biarakan kami baduduaan di sini. Ulun percaya kalau Allah nang manyuruh, Allah tidak akan menyia-nyiakan kami. Nah, idzan la yudayyi'ana, ulun percaya Allah kada betah menyia-nyiakan kami. Nah, apa pelajarannya di sini? Tawakal tadi lawan Allah. Kakuatan kan berarti Siti Hajar kalau nah bibinian kalau pulang tuh, itu pelajaran dari mana itu kakuatan tawakal? Mun kada dari Nabi Ibrahim jua sudah dilajari kaya itu. Amun sudah Allah nang manyuruh, percaya Allah menjamin sudah rajaki kita di mana pun andaknya. Nah, kisahnya ya sudah tahu aja tuh, sampai beberapa hari aja tuh, biasanya sehari dua hari habislah bekal itu tadi. Nah, sementara saurang kehausan, anak kehausan, ya, nang mencari banyu antara Safa Marwah kada batamuan. Nah, ternyata malaikat Jibril manabukakan di bakas, nah, hantakan batis Nabi Ismail. Nah, lalu jadilah sumur Zamzam. Nah, lalu nang seterusnya datang suku, napa ngarannya, Bani Jurhum, ya kalo lah dahulu kisahnya. Kan cuma satu pelajaran di situ tadi tuh, itu lawan Allah, Nabi Ibrahimnya berserah lawan Allah. Siti Hajar pun bertawakalnya lawan Allah. Nang kaya itulah tadi tuh pendidikan seorang ibu tanpa ayah, tanpa sakulahan, tanpa apa-apa, akhirnya menjadi manusia yang luar biasa. Beberapa tahun kemudian lah, kalau di dalam Al-Quran itu, falamma balagha ma'ahus sa'ya. Ketika sampai umur Nabi Ismail, nah, ketika sampai umur bisa bekerja membantu abah atau mandangani kuitan, kaytu aja. Kawa sudah mulai disuruh mandangani kuitan begawian di rumah, kaytu aja pang. Kada dipadahkan berapa umurnya tuh. Cuma kayaknya kita bayangkan anak-anak kita tuh, kawa disuruh ai betetapas mandangani sudah, kawa disuruh membasuh piring sudah, kawa disuruh bemasak atau mencibuk banyu. Jaka kita itu tuh kira-kira umur berapa? Nah, kaya itulah gambarannya tuh. Jadi makanya macam-macam tuh, anu, tafsiran ulama tuh, ada nang memadahkan 7 tahun, ada nang memadahkan 13 tahun hanyar kawa. Cuma kaya itulah disebutkan, falamma balagha ma'ahus sa'ya. Qala ya bunayya inni ara fil manami anni adzbahuka fanzur madza tara. Lalu ujar nih Nabi Ibrahim datang, anak sudah ganal, kaya itu aja tadi tuh, ya sudah remaja lah kita padahakan lah, antara 7 sampai 13 tahun tadi tuh. Nang sakalinya napa? Tamimpi malam harinya pamulaan takumpul lawan anu nih, tamimpi. Tamimpi menyumbalih anak. Mimpinya tah. Malam kadua tamimpi pulang menyumbalih anak. Malam katiga tamimpi pulang menyumbalih anak. Lalu hari malam pertama itu disebut tarwiyah. Napa maka tarwiyah? Tarwiyah itu artinya berpikir-pikir kaya itu, membayangkan napa maka kaya itu mimpiku malam tadi. Malam kedua disebut Arafah. Artinya tahu ini sudah perintah Allah. Nah, malam ketiga, malam hari raya Idul Adha, hari rayanya itulah disembelih. Jadi tiga malam itu, malam ke-8, malam ke-9, malam ke-10. Tatap mimpinya sama. Nah, lalu bapadah, "Wahai anakku, aku tamimpi menyumbalih ikam." Kaya itu aja. "Inni ara fil manami anni adzbahuka fanzur madza tara." Aku handak mendangar napa pandapat ikam. Napa pandapat ikam, kaya itu aja. "Madza tara?" Apa pandapat ikam? Paham sudah anak. Nah, anda kita, napa artinya ubah? Jangan kaya itu kalau bahasa kita tuh lah. Napa artinya bah itu? Ada ini langsung paham. Paham bahwa ini perintah Allah. Karena tahu pulang bahwa nabi-nabi itu mimpinya adalah mimpi nang benar. Napa nang dilihat oleh Nabi itu akan terjadi. Kaya itu. Napa nang dilihat di dalam mimpi oleh nabi-nabi itu akan terjadi sebagaimana Rasulullah ta. "Laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq, latadkhulunnal masjidal haram, insyaallahu aminin, muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun." Itu Nabi melihat aku, jar Nabi, pada satu hari itu, aku malam tadi tamimpi kita masuk Masjidil Haram dengan aman. Nah, kaya itu. Ada nang kaya ini batuntung tawaf sa'i, lalu becukur, begundul. Ada nang menatak sebahagian rambut saja, itu muhalliqina ru'usakum wa muqassirin. Itu sahabat tahu bahwa kita ini cagar, Mekah cagar kawa dikuasai. Nah, kaya itu tuh langsung dari mimpi itu tadi. Itu alim jua, tapi nya kada alim tadi kada tahu kisah. Tapi itu mimpi Nabi, tapi nya ada mimpi kita kada tantu. Mimpi kita bisa parlu ditafsirakan macam-macam pulang tafsirannya. Nah, cuma ini tahu nih mimpi Nabi lain lawan mimpiku saurang, kaya itu tuh. Amun mimpi Nabi berarti ini perintah Allah. Nah, maka langsung aja kata-kata tuh. Qala, napa? Berkata Nabi Ismail, "If'al, ya abati if'al ma tu'mar." Kerjakan, wahai Abah, apa nang disuruh oleh Allah. Kan langsung aja, laksanakan aja, Bah, kada apa-apa. Padahal ini cagar disumbalih nih, gulu cagar ditatak. Ayu, Bah, lakasi, lakasi aja. Amun Allah nang manyuruh, ya abati if'al ma tu'maru, satajiduni. Sungguh pian akan mendapatkan ulun, insya Allah, minas sabirin, daripada orang-orang nang sabar. Insya Allah ulun sabar aja. Kan lain kalo lawan kakanakan kita nah. Handak basunat aja bukah banar. Padahal sadikit aja nang ditatak, Pak. Ini gulu nang ditatak. Falamma aslama, nah, karingkasan di tangah jalan itu dihuhuasi oleh syaitan. Mulai Nabi Ibrahimnya dihuhuasi oleh syaitan. Kenapa ikam membunuh anak? Ditawak oleh Nabi Ibrahim, iblisnya baikung iblis. Imbah itu pulang nang bini kada kawa, nang laki, nang bini pulang. Siti Hajar, han, berarti Siti Hajar umpatnya lah manyaksiakan anak-anak disumbalih. Diguda pulang oleh iblis, ditawak pulang. Ya tu nang jadi Jamratul Ula, Jamratul Wusta. Nah, sampai kena di parak panyumbalihan di situ, di Jabal Kurban ngarannya pahujungan dah. Itu nang jadi Jamratul Aqabah. Itu napa? Nabi Ismailnya langsung. Nang diguda dilontar jua lawan batu iblisnya tadi, gagal iblis manggoda. Itu salajur jadi syariat di dalam agama kita tuh malontar itu, itu iblis nang manggoda supaya penyembelihan tadi gagal. Bahari urang menyembelih kurban di situlah, di gunung nang subalah napa tadi, anu, Jumratul Aqabah. Nah, di situ ada gunung. Wahini kadada kelihatan lagi pang, bilang rata aja sudah. Bahkan diugah urang wahini panyumbalihan diulahakan tampat khusus. Jabal Kurban ngarannya bahari di situ. Ada wahini tarus ka situ parkir gasan taksi, bis, bis ka Makkah. Sabar tadi tu lah. Itu ja beberapa kali Nabi Ibrahim menggantal tu berapa kali. Cuma kada tadas. Jadi dasar-dasar nang kada nang iincaan tu kada. Kada nang kisah-kisahan, dasar bujuran digantal sidin. Cuma kada tadas dilihat. Sampai dicubaakan sidin ka batu. Napa ini tumpul lah, parangkun itu maka landap banar. Ditimpasakan sidin ka batu, panggal batunya. Wah, artinya dasar landap bujur. Tapi malah disumbalihakan pulang, kada bebakas pulang. Nah, lalu pada saat itu itulah, Falamma aslama wa tallahu lil jabin, apa, idz nadainahu an ya Ibrahim laqad saddaqtar ru'ya. Ujar Allah, sudah, jawab bahasa kita itulah, sudah, wahai Ibrahim, cukup sudah. Ikam sudah melaksanakan napa nang aku perintah. Artinya, walau kada pagat, itu lain urusan ikam, memang aku nang kada handak mamanggal gulunya. Cuma sampai manggantal tu berarti selesai lah sudah hukumnya diterima. Nah, lalu sebagai gantiannya dikirimi oleh Allah, datang malaikat Jibril membawakan kibas, kambing biri-biri. Cuma ulun handak maambil pelajaran tadi nih, berserah dirinya kepada Allah. Nang supaya kita maambil pelajaran di sini, menguatakan tawakal kita lawan Allah, satu lah. Dan jangan lagi kita berpegang kepada kemampuan diri kita di bidang apa aja. Jangan pernah merasa, "Oh, aku ahlinya kalau masalah ini." Aku ini saumur hidup mulai kai, mulai datu, bahuma. Jangan ditakuni lagi, PPL tu kada papa ilmunya harat aku. Eh, kada usah batawakal lawan pangalaman nang panjang. Sakali bahuma, habis dimakan tikus. Inya kada kamampuan pangalaman kita itu di bidang napa haja ta. Baubat-ubatan, kalau tamu aku mulai datu, bubuhan pananambaan haja barataan, bawa sini. Sakali diubati mati. Inya nang mawarasakan kada kita, Allah. Atau bemasak-masak misalnya tuh, beulah wadai nang tanang, kalau masalah paling nyaman sudah aku nih juara kontes chef. Chef, napakah ngarannya tuh? Nang di TV. Sakali bajualan kada payu. Kalarangan jar urang. Nyaman, nyaman pang jar urang, larang banar. Rajaki Allah nang maatur. Satu, sada tah. Nang penting tawakal. Kaitulah jua maajar sada tah. Nang aku alim, nang mambari hidayah Allah, nang manggarakakan hati manusia Allah. Amunnya sakadar kamampuan rasa saurang banar aja, aku alim, guruku alim. Kada tantu jua urang hakun mandangarakan, kada tantu jua urang hakun maasi. Lawan Allah Ta'ala aja sudah berserah, bertawakal. Amunnya Allah Ta'ala tadi nang manolongi, Allah manggarakakan hati urang, Allah nang mambukaakan dada urang, ya kalo, Allah nang mambari hidayah. Kadang-kadang kata-katanya, nasihatnya sama aja, tetapi bila Allah nang manghandaki di sini nang mamandir kada didangar urang atau didangar kada diasi urang, imbah nang ini didangar urang, diasi urang, itu Allah nang maulah hidayah. Kanapa maka kita diulah Allah jadi tampat hidayah? Karena kita sebenarnya kada bapagang lawan ilmu kita, lawan kemampuan kita. Bahkan kita merasa lemah, gasan diri saurang aja kada kawa mambari patunjuk amun kada Allah, apalagi gasan urang lain. Kan cuma Allah kaina nang manolong. Sabuting itu tadi tu lah, tawakal bulat-bulat lawan Allah, bahanu diingatakan. Nya bahanu ada timbul ujub di diri kita tu, ada timbul ujub. Nah, lakasi. Bahayanya kena salajur tu bilanya ujub itu di antara napa, salatsun muhlikat. Salatsun muhlikat tu ada tiga perkara ujar Nabi nang mambinasaakan tu, nang mahancurakan, manggagalakan urang-urang di dalam segala urusan dah. Itu nang katiga. Nya ada syuhhun muta, tamak nang diturutakan, nya kalo hawan muttaba, nafsu nang diikuti, kemudian wa i'jabul mar'i binafsihi. Itu ada kita baca di dalam apa ngarannya tah, Penawar bagi Hati tah, ada tah bab ujub. Nah, itu bila kita sudah ujub itu cagar celaka tadi tu di bidang napa haja tadi tu. Ada urang ahli banar manasihati ilmu tentang berumah tangga tuh. Nang laki dipadahi, nang bini dipadahi. Sakali kada lawas tahabar sarak ja. Munnya ahli banar ja ulun masalah rumah tangga, sakalinya kanapa maka gagal? Iya tadinya sakalinya kada kita. Kada kita kaitu tah. Nang jadi kawa supaya rumah tangga kita harmonis, mawaddah, warahmah, sakinah. Allah Ta'ala nang kawa, walakinnallaha allafa baina qulubihim. Ujar Allah lawan Nabi kita, "Lau anfaqta ma fis samawati wal ard ma allafa baina qulubihim, walakinnallaha allafa baina qulubihim." Kalu ikam ni lawan harta handak manyatuakan hati manusia kada kawa, biar ikam baisian seluruh nang di langit di bumi, kada kawa. Tetapi Allah nang kawa manyatuakan hati manusia. Nah, jadi napa? Kaya apa caranya kita? Lawan Allah lah sudah kita bertawakal. Allah manyatuakan. Jaka nang badua laki bini tadi, anak-anak sapadangsanakan. Ya, kalau kita sebagai kai, sudah sebagai nini, kaya apa supaya anak-anak kita, cucu-cucu kita bersatu inya. Allah nang kawa menyatuakan, minta lawan Allah, bertawakal kepada Allah, berdoa, minta lawan Allah. Nabi Ibrahim itu kalau diperhatiakan adalah di Quran aja nih lah, perhatian di Quran itu. Itu saling banyakan bila kisah Nabi Ibrahim itu doa. Doa aja isinya tuh saling banyakan, kari doa, doa aja nang banyak doa. Kenapa? Karena memang pertama tadi merasa saurang kada kawa langsung mendidik anak tuh, saurang tapisah lawan anak dari jarak jauh. Kan lalu kaya apa ini, baik masalah makanannya, rajakinya, pamakannya kaya apa, pendidikannya kaya apa, kaya apa am lagi. Jadi jelas banar pada keadaan nang kaya itu tuh tawakal lawan Allah tuh kuat banar. Nah, lalu dinampakakan tadi bahwa kita kada mengaku kada sanggup itu minta lawan Allah Ta'ala aja lagi. Rabbana inni askantu min dzurriyyati, wa ya Tuhan kami, sesungguhnya aku meletakkan, mendiamkan, min dzurriyyati, daripada zuriatku, daripada keturunanku, biwadin ghairi dzi zar'in, di satu lembah nang tidak ada satu pohon pun di situ, inda baitikal muharram, di sisi rumah Engkau yang mulia, di sisi Ka'bah. Rabbana liyuqimus shalah. Ya Allah, tujuan ulun maandak di sini supaya mereka mendirikan sembahyang. Nah, bukan gasan mencari kekayaan, ada supaya beribadat. Rabbana, nah, mulai berdoa aja tak. Faj'al af'idatan nas. Faj'al af'idatan minan nas. Ya Allah, jadikan hati sebahagian daripada manusia. Kada berataan pang. Faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim. Ujar Abdullah ibnu Abbas, seandainya Nabi Ibrahim tu lah baucap, "Faj'al af'idatan nas tahwi ilaihim," jadikan hati manusia cenderung kepada mereka, niscaya berataan manusia handak bahaji. Tetapi ketika faj'al af'idatam minan nas, sebahagian daripada manusia, maka urang Islam aja nang handak bahaji, urang Yahudi Nasrani kada kapingin inya handak umpat ka Makkah. Jadi kaya itu, kanapa maka kada babuat anu tadi tuh, kada seluruh manusia didoakan tuh, jadikan hati sebahagian manusia aja, kada seluruh manusia. Jadi supaya urang Islam aja, munnya kena urang kafir katuju ka situ ngalih jadinya maatur. Urang Islam ni haja kababanyakan. Dan kada apa-apa jua urang kafir kada katuju lawan kita tuh, kada usah kita dikatuju, urang kafir katuju ja, gasan apa? Warzuqhum minas samarat. Nah, sampai kaya itu doa tuh. Ya Allah, padahal ini kada ada tumbuhan apa-apa tuh. Beri mereka ini rezeki daripada buah-buahan. Bahkan bukan samacam aja, samarat. Samarat itu jamak, segala macam buah ya Allah beri rezeki. Kada nang sapasal aja, kurma aja tuh, ada segala macam buah. Kan didoaakan tadi. Kenapa? Mungkin aja Allah Maha Kuasa dan itu dikabulakan Allah, didatangakan Allah. Di mana ada nang paling parak, sekitar 60 atau 80 kilometer dari situ, tanah subur, ngarannya Taif. Kan, jadi dari Taif itulah sampai wahini datangan pisang, datang apal, anggur, macam-macam, napa apakah tuh datang tuh dari Taif tuh datang ke Makkah. Bahkan makinnya wayahini dari jauh-jauh, dari luar negeri, dari Brazil sampai, dari Indonesia gin sampai haja jua. Ada iwak pupuyu dari Thailand, sampai haja tuh. Rambutan ada haja datang sampai ke situ. Dua buting itu aja pelajaran hari ini. Pertama, kuatakan tawakal kita kepada Allah supaya berhasil. Karena bilanya kada, napa ngarannya, bilanya kita kada berpegang kepada Allah, gagal kena. Tetapi jangan lupa, nah, usahaakan jua semaksimal mungkin, sebesar kemampuan yang diberikan Allah. Jadi tarus kita berusaha tarus di bidang napa haja pulang tadi. Nah, tarus sambil belajar makalahan, belajar lawan urang-urang nang sukses, belajar lawan urang-urang nang berhasil. Itu tanda usaha kita, karena mungkin di diri kita itu ada kemampuan lagi, cuma belum tergali. Ada kemampuan cuma belum tergali, kaya maksudnya kaya apa? Inya kita kada belajar, caranya belajar. Inya mah nang belajar ni ada nang kawa lagi dilajari, ada nang kada kawa lagi, memang terbatas dilajari. Aku kada kawa lagi, habis sudah kemampuanku saininya. Nah, sudah sih, itulah kemampuan kita. Ada nang kawa dilajari lagi, cuma kebanyakan urang kada hakun dilajari. Ini sukses, nang ini kada sukses. Kada hakun nang kada sukses ni datang lawan nang sukses, minta nasihati, kaya apa yu, ulun ni handak jua sukses kaya pian, coba pang lajari. Jar sidin, coba ikam datangi ka sini mangaji, umpat di sini, kena sambil malilihat. Kena ikam kawa aja tuh, cuma kada hakun, malah nang sukses kadang-kadang dimusuhi. Jauh handak balajar. Nah, jadi padahal ada potensi itu. Ulun ni jakanya kada mangaji ka Sekumpul bahari tu, sakadar kamampuan saurang haja pakuliah di pasantren tu kadanya kawa pang mamimpin pasantren, mamimpin majelis taklim. Kan cuma berkat hakun balajar, balajar, baistilah duduk, diparhatiakan guru kaya apa caranya sidin mamaham kaya apa, berkat doa sidin berdoa maminta tadi tu. Kan alhamdulillah tu walaupun masih jauh banar pang dibanding guru tu, cuma ulun marasakan tu dasar berkat baparak lawan urang nang sukses, balajar lawan urang nang sukses, adalah kita sadikit banyak katampiasannya. Kaya itulah sabarnya urusan apapun, urusan apapun asal kita hakun baparak lawan urang nang sukses tadi, balajar di bidang apa haja. Ada tu rahasia-rahasianya tu ada. Urang nang bausaha, cuma kena nang baik-baiknya haja pang diambil, ikam tahu lah jar. Jadi aku pina lakas banar sugih nih. Aku bainguan tuyul ja. Nah, kada usah, kada usah. Kada usah nang kaya itu tadi. Cuma tadi nang sacara zahir banar aja. Napa rahasianya tu ada. Kadang-kadang kada kalihatan. Kadang-kadang kada kalihatan. Di mana rahasianya? Oh, ternyata misal di dalam hati andaknya ikhlas, kasih sayang misalnya. Entah. Dibuangi pamarah di dalam hati, kaya itu aja lah. Walau kunta faddan, fabima rahmatin minallahi linta lahum. Ujar Allah, itu rahasia Nabi kita sebenarnya cuma dipadahakan Allah. Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Walau kunta faddan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik. Kalaulah bukan karena rahmat Allah, Fabima, karena kata, karena rahmat Allah, maka karena rahmat Allah lah, linta lahum, kamu bisa berlemah lembut kepada mereka. Ngan lawan murid-murid, lawan sahabat tuh Nabi kada biasa panyarikan, di rumah tangga Nabi kada biasa panyarikan. Aku 10 tahun, ujar Sayyidina Anas, badiam di rumah Rasulullah, sakali kada biasa disariki Nabi. Sakali kada biasa disariki Nabi. Saumuran Nabi tu kada biasa mamukul anak, mamukul bini. Saumuran sampai meninggal biasa. Walaupun sarik pernah sidin basarik, tetapi nang karena Allah tu, artinya ketika ada pelanggaran hukum Allah, Nabi di atas mimbar hari Jumat makhutbah atau di pengajian basarik sidin, menagur itu tadi tu sampai habang muha sidin karena itu pelanggaran berat terhadap hukum Allah. Bisa aja sarik tadi tu nang marah karena Allah tu bisa aja sidin. Nah, tetapi di dalam kehidupan pergaulan itu ya tadi, tasalah dimaafakan, orang berbuat jahat dibalas dengan kebaikan, kaya itulah kalakuan sidin. Itu napa? Fabima rahmatim minallah, karena engkau mendapat rahmat Allah, linta lahum, engkau bisa lemah lembut kepada manusia. Walau kunta faddan ghalizal qalbi, seandainya engkau keras, kasar, lanfaddu min haulik, niscaya mereka lari daripada engkau. Jadi napa jar ulun ni maka kada tapi hakun urang baparak? Saurang panyarikan. Kakari bamamai haja. Ditahan-tahan tu emosi. Jadi ada antara mudarat, ngarannya perbedaan, lawan mudahanah. Mudarat lawan mudahanah. Mudahanah itu mungkar itu didukung demi dunia. Demi dunia tu artinya amunnya aku sariki, amun aku mamai, amun aku anu, kena urang bukah. Jadi tapaksa aku dukung. Padahakan baik, dicacariakan ai dalilnya di pinggir-pinggir. Itu mudahanah ngarannya, itu akhlak tercela. Adapun mudarat itu pura-pura kada malihat kasalahan urang, mamandang kabaikan urang aja, tetapi perlahan-lahan diperbaiki karena kesalahannya. Di situ bedanya ulama-ulama nang keras lawan nang kawa lemah lembut tu memang malihat nang salah tu tahu salah. Cuma ada nang langsung emosi, langsung bamamai aja, ini luput, ini luput. Bilanya kaya itu tadi, walau maksud kita bujur, tapi akhirnya dakwah kada sampai karena urang bukahan. Kan ada arti mudarat itu, mudarat itu bagian daripada dakwah nang penting, yaitu biar aja kita malihat aja, cuma pura-pura kada malihat, nang baiknya dahulu ditingkatakan, kaina tunggal dikitan, nang salahnya dibujurakan, gitu. Bedanya lawan mudahanah, mudahanah itu dipadahan baik, kada papa itu, kada papa itu, bagus saja, padahal kada bagus, kada bulih merubah-rubah hukum Allah. Nah, amun urang nang mudarat itu tadi, inya kada pernah napa, kada pernah mambujurakan nang salah, nang salah tetap salah. Cuma kadang-kadang kada perlu dipandir blak-blakan, batundaan aja. Model kaya urang garing datang, panyakitnya banyak, cuma di sini aja. Nah, ini bagus aja, ini banar ai sadikit kurang, padahal kan batundaan, banyak baik nang ini, manaik pulang ka lain lah. Itu cara dakwah tu, itu linta lahum. Nah, itu misal rahasia-rahasia nang kaya itu banyak kada dipahami oleh ulama-ulama, sehingga ilmunya banyak, tetapi dakwah kada sampai. Nah, malah tadi urang kada katuju, urang kampungnya aja kada handak maambil ilmu daripada inya. Kanapa? Karena sakit jar urang, janging, balakas itu janging habang, talinga manginging, talinga ulun. Ya, nya misal itu tadi, belajarlah kaya itu tadi daripada urang nang berhasil, insya Allah kan berhasil jua. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa nang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu nang bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Ada pengumuman sebelum.